ensemo ya Bigege ase abanto bane gati yabo omwana omoke bw'emetienyi etano omobasireti obogima nigo togosuka bosio ekero tokoirana goika ase ekaunti eye ya Kisii naboigo okong'usana igororo ye chindemero nigo kwabeire gokoira chingaki chinyinge naboigo koenekigwa ase chinsemo chinyinge ime y'orogongo rwa Gusii. Omosaki oito Odipo Nasanyo rituko ria rero nigo atarire eamate eyemo ase ekenyoro kia Bunyagatanyi ime y'Ekaunti ya Kisii ase gotebekana buna omotakanu oyomo nigo asamberwa enyomba yaye na gosiria enibo enyinge kegima. Nigo bono aboririe eserekari koimokia egetambokero gochia ase baria bakorete eng'ana eyio etari endonge eria ere konyora oboene bwaye. Nyora oroboti orwo korwa ase Dipo Nasanya. Nigo ekerero kiaba ase enka y'omong'ina oyomo omobaraka, Elmelda Nyaboke, ime y'ekenyoro kia Bonyagatanyi, magega ya momura omwabo omogaka oye, gwesokia na gosamba enyomba y'abana baye. Nkomotebia bono, nkomoboria onkenye ase ki? Ng'a nkogokenya nde, korwa kwagachagete ebitina mpaka bono ogendererete, omorwoti bono nabo ase nkwane gwasukire, nki okonya gosuka erio ase inche tindakoboria kende, tari sabuni okongorera. Nkonya goeta chikona nasomia abana emechando mbwate omochie okorwa emiaka eyio yonsi mpaka bono iga tanya gotiga. Twagambire ebina bwa omogambi iga emiaka, tari koigwa na igwa. Juzi iga omogambi acha akabeka ebirachoki iga, takuna, agacha akarusia ebirachoki agatuguta, agasukia akabeka echoo. Inche nkarora ribaga ria amang'ana amange riaria amakweri, tiga akore ki inche na omoburaka, timbwati monto ogonkonya. Inche nkamotira akabeka echoo. Gati y'okong'usanana gwa nkio na nkio nigo abeire kamenyete nobwoba. Kobwatekana nogosiemwa kw'ebiara, na goetera ogokora chikonda kwaye, erio banyare kwegendereria ase obogima obwo bamenyerete. Akabarua ake igo, ngotiira iga ase ekonda yane, nkonyora noa are akonya kogita, nkomoboria tata, bono okogita ntaiyo, naende bono ekero kwagita igaa, naende iga aria ocha kogora ki nakwagoretie okabeka echoo, inki bono ogonchandera iga? Nario asoete komana, na nkonkenya are. Tete nkwe motigere omogondo oyo, bono ntokobuna pi na omogondo. Abana tari kobakonya nonye na esabuni, tari koba nonye kende, nonye na egetabu gia eshingi isano, tari kobakonya. Ng'ete chikonde igo emegondo ya abana noche na nabere, chikonde chikondageria abana, mogondo otoisaine tokoragera, emechando oroche nyomba eye nagachete eshida. Omwana Vincent Moseti oyio ore ekerasi gia ikomi na rimo nigo akoerera ase aranyorire ase ogosiria ebitabu bi'amasomo. Ngosoma Riotere SDA Secondary School, inde form three. Ango yane nigo acha, onyora ngorisia eng'ombe iga iga, ong'ea komboria buna bomanete na mama igo buna bomanete na mama igoro, ntamanyeti egento baumera baume bo bomanerete. Ong'ea kondwania, nario twa twatemana rende nanyora namosugumia nanyora ribaga riogotama, omonyoka oreta omoro, nario narora omoro namonyoka na namonyoka gochia polisi, nachia korika pi, gochia koirana naigwa osambire enyomba, mpaka bono buna nachire nanyorire enyomba eraire inse, na ebinto biane ebinge sana konya bire nyomba igaa including chinyange, ebitabu korwa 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 nde primary chitextbook chionsi pi kera ekerasi, chionsi pi, chicertificate chiane chia scouts chianga chia scouts, mpaka ebikoroto bia esukuru bia scouts, asa asamba pi mbiyo. Gati y'abaria b'abakerori ye ring'ana eri nigo baerera aya. Twatiira twamokwanera, twamotebia yaya twataka gokwana naye, alafu amagoso mwagosana omanye. Twa nabwate egechiko na amakombe abamura mbarenge ororo barenge ororo rende bataka go take action ere igoro. Twamotebia yaya tokoi okoira ng'ora ake toramoirana twamotebia irania omoro oyio aye tokwanere riria twa gwancha oiranie omoro inse, otirimboka gocha buna ika igaa bono, twamotebia kwarora naki enyomba yaye. Bono nere twataka nere asoe enyomba eyio ime naki bono. Enka eyio bono nigo yaboririe obokonyi korwa ase abarai ao ao amo nabanto baria babwate omoyo bw'ogwancha, ase bagoteba ng'a bono nigo batigaire babwati obotamero. Ebitabu ebi biayire chinifomu echi yaani gento nkiya arusia nonye na egetabu, nonye ebi yaani yanga teri na eyoka ya mobere arusie, nonye na egetabu nkiya arusia ime, bono ebiaye bionsi pi. Mpaka ebirogo, yaani gento nkere arusia ime pi. Bono totagasi mbarati ankonye na nankonye na omwana eschool fees rende. Chibesa chioka narusetie mwa omong'ina oria, namotebetie nkonye gaki omwana isiko are ewiki engima, tabwati besa, bono oyio akang'a chiribu sana. Nkaa omwana naki beka nyomba nganyakoe, nabo ndagore egento mochie ko koraba nchara oraakane eschool fees. Togacha ime tokarara, ere nkamotebia besa enye gacha iga, Monday ekiagera kwabera ewiki engima isiko, Monday oire esukuru okore ki? Bwakane chionsi chiayera nyomba. Omokagera oyio nigo airwe ase egetaseni ki'abanyanyimbo kia Nyakoe, ase bono akagere gochia koirerwa egetambokero. Inkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ekenyoro kia Bonyagatanyi, Kegotoka ime y'ewodi ya Nyakoe, ebunge ya Kitutu Chache South, erieta riane Ndipon Asanya.